Сыктывкарын пансис «Откровенный диалог» уджтас ЖКХ кузя юалӧмъяс серти. Тайӧ семинаръяс ТСЖ-ын веськӧдлысьяс, уна патера керкаясысь советъяслы да ставлы, коді кӧсйӧ босьтны та кузя тӧдӧмлунъяс. Медводдза аддзысьлӧм сиисны уна патера керкаясын ӧтувъя чукӧртчӧмъяслы. Общее собрание необходимо проводить, четко соблюдая этот порядок. Необходимо своевременно уведомить потребителей, жителей дома о проведении общего собрания. Необходимо правильно сформировать повестку этого собрания, правильно по результатам собрания составить протокол общего собрания и направить во все органы в установленные жилищным законодательством сроки. Аддзысьлӧмъяслӧн медшӧр мог — тайӧ туйвизьын торксьӧмъяс панӧм. Ӧд оланпас бала тшӧкыда вежласьӧ, та вӧсна йӧзлӧн век эмӧсь юалӧмъяс. Можно там найти какие-то нюансы и там либо ускорить, да, либо найти какое-то альтернативное решение. Там, к примеру, есть дом, жители вокруг него, ну, живущие в нем видят проблему так, но не видят проблему двух домов. А депутат может соединить мысли двух домов, да, и найти какое-то общее решение, чтобы и первому, и второму дому было комфортно, интересно, и все были счастливы и довольны. Татшӧм семинаръяс, кӧні йӧз вермасны аддзысьлыны да сёрнитны экспертъяскӧд, зільӧны нуӧдны тӧлысьнас ӧтчыд.